Benim mesleğimde gözümden gönlüme akan yavrularım tatlı mesleği. Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. İmrendiğin, öfkelendiğin, kızdığın ya da kıskandığın diyelim. Yani yaşamışlık sandığın geçmişin, dile dökülmeyenin tenhalığında, kaçırılan bakışlarda, gündeliğin başı boş ayrıntılarında zaman zaman geri tepip duruyordu. Ve elbet üzerinde durulmuyordu. Sense kendini hala hayatımdaki herhangi biri sanıyordun. Biraz fazla sevdiğim, biraz daha önem verdiğim. Başlangıçta doğruydu belki. Sıradan bir serüven, rastgele bir ilişki gibi başlayıp, gün günden hayatıma yayılan, varlığımı ele geçiren, büyük kök salan bir aşka bedeldi. Ve hala bilmiyordun sevgilim, ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Anladığındaysa yapacak tek şey kalmıştı sana, terk etti. Yaz başıydı gittiğinde, ardından senin için 3 lirik parça yazmaya karar vermiştim. Kimsesiz bir yazdı, yoktun, kimsesizdin. Yıkılmış bir yolun ilk durağında bir mevsim bekledim, bekledim, durdum. Çünkü ben aşkın bütün çağlarından geliyordum. Sanırım lirik sözcüğü en çok yüzüne yakışıyordu. Yüzündeki kuskun kederi, gür kirpiklerinin altından kısık lambalar gibi ışıyan gözlerine, çevresine sığmayan, munis, sokulgan, hüzünlü resimlerine. Lirik sözcüğü en çok yüzüne yakışıyordu. Gitti. Koca bir yaz girdi aramıza. Yaz ve getirdikleri. Döndüğünde eksik noksan bir şeyler başlamıştı. Sanki yaz birbirimizi görmediğimiz o 3 ay alıp götürmüştü bir şeyleri hayatımızdan. Olmamıştı, eksik kalmıştı. Kırılmış bir şeyi onarır gibi başladık yarım kalmış arkadaşlığımıza. Adımlarımız tutuk, yüreğimiz çekingen, körler gibi tutunuyor, dilsizler gibi bakışıyorduk. Ne olacak geriye? Savrulmuş günlerimizden, bizden diyorum. İkimizden ne olacak? Bu güzel şiir uzun bir şiir. Merak edenler, bilenler. Başka sahillere doğru sürüklenen biz. Zaman adlı denizde bir gün, bir lahza için demirleyemez miyiz? Ey göl, henüz aradan 1 sene geçti abi. Seyrine doymadığı ocağının su yanında. Bir gün onun üstünde gördüğüm şu taşa bak. Oturdum, tek başım. Altında bu kayanın yine böyle inlerdi. Yine böyle de çarpardı dalgaların bu yara. Ve böyle serpilirdi rüzgarda köpükleri. Bu güzel ayakları. Ey göl, hatırında mı? Bir gece sükut, derin, çıp yoktu. Yeryüzünde, su altında, uzakta. Usul usul, kürekçilerin gürültüsünden başka. Birden şu yeryüzünün bilmediği bir nefes, büyülenmiş sahilin yankısıyla inledi. Sular kulak kesildi. Ve o hayran olduğum ses şu sözleri söyledi. Zaman dur artık geçme. Bahtiyar saatler siz akmaz olunuz artık. Tadalım o güzel günlerin süreksiz hazlarını birazcık. Ne kadar talihsizler size yalvarır her gün. Hep onlar için bak. Gülleriyle birlikte dertlerini götürün, mesutları bırakın. Nafile işleyişim geçen saniyelere, akıp gidiyor zaman. Geceye daha yavaş değişin, boş,
Taner'i arayacak birazdan. Sevişmek. Hep sevişmek. Akıp giden zamanın kadrini bilmeliyiz. İnsan için zaman yok. Sahil yok. O geçer, biz geçeriz. Kıskançsam, kabil mi sevginin kucak kucak bize zevki sunduğu sarhoş edeceğimler? Kabil mi uzaklara uçup gitsin çabucak? Mahten günlere kadar. Nasıl olur kalmasın bir iz avucumuzda? Nasıl olur her şey büsbütün silinerek? Demek vefasız zaman o demleri bir daha geri getirmeyecek. Yaş uçurumlar, mazi, boşluklar, sonrasızlık. Acaba ne edersiniz yuttuğunuz günlere? Alıp götürdüğünüz derin hazlar artık vermez misiniz gerek? Ey göl, dilsiz kayalar, mağaralar, kuytu orlar. Siz ki zaman esirger, tazeler havasını. Ne olur ey tabiat, o günlerin saklasan bari hatırasını. Sakin demler dolsun, deli rüzgar dolsun, güzel göl. Etrafını süsleyen oyalarda, o kapkara çamlarda, sularına upuzun dökülen kayalarda. İster meltemlerinde bir ürpertiyle esen seslerde, ister uzak, ister yakında olsun. Yahut gümüş pullarla sular üstünde yüzen ay ışığında olsun. Kuduran fırtınalar, sazlar bize dert yanar. Meltemini donduran kokular hep beraber ne varsa işitilen, görülen ve koklanan desin ki sevişti.